A hmaisa in caan ṭha in petu kan Pathian min ka thangṭhat. Tuihni ah mino kan thupit zia timi topic thawn thazaang pek awknak kan run nei ding. Mino hi kan thupi tuk. Kan thupitnak thu rel ding ahcun rel cawk tla a si lo tampi a um. Asinain cumi sung ihsin pathum thawn tuihni ah thazaang run lo pek ka duh. A hmaisa bik ah zohṭhim tlak mino kan si theinak ding ahcun kanmah hi Pathian ṭihzahmi mino kan si ding hi a thupi tuk. Mino kan ti tikah a tlangpi thu in mino cu kum 15 in kum 40 karlak hi an si. A pakhatnak ah mino cu pangpar thawn kan bang aw. Pangpar vek kan si. Pangpar in par caan a nei ih voi caan a nei. Cuvekin leipar kan dam sungah, milai kan dam sungah a thupi bikmi caan cu kan no lai caan hi a si. Kan no lai caan hi a thupi bikmi caan a si ruangah hi a thupi bikmi kan caan hi ziangtin kan hmang, ziangtin na hmang, tuihni ah ka mino pi pawl run ruat sal uhla ka duhmi cu na no lai caan hi caan ṭha na neihmi hi a lakin na cemral men, na cemral pang maw? Asilole duhduh dan men sirawknak dingin na nung sual pang maw? Na nun ah vun check aw ko. Kei cu zianghman ah ka santlai lo, zianghman ka si lo tiin nangmah le nangmah ngainep aw in na duhduh dan in sirawk ding tlakin na tlangleng pang maw? A si lo, Bawipa cun maw nangmah hi na si dan vete na no lai caan ah hin hman a lo duh. Curuangah na no lai caan ah hin Pathian hrangah na pumpek awk theimi a um a si len Pathian hrangah pumpe aw in leitlun sualnak lamzin tansan in ti Pathian thute thawn ke a karmi mino zohṭhim tlak na si theinak dingah tuihni ah thazaang ka lo pek duh. Ziangvekmi na si, na no lai hi ziangtin na hmang ṭha? Tuihni ah na tluksiat a si hmanah tu hi caan ṭha na nei lai. Pathian in lo hman a duh. Pathian hrangah pumpe aw aw. Pathian hrangah nangmah hi na hma-, Pathian hrangah nangmah hi ṭhahnemmi na si. Nangmah le nangmah hi ngainep aw hman awla Pathian cun nangmah hi hman a lo duh. Curuangah na no lai caan na thupitnak caan thei aw in ti. Na no lai caan ah hin Pathian ṭihzah tein Pathian thu ih kekartu na si theinak dingah tuihni ah ka mino pi hnenah ka lo sawm duhmi a si. Cuvekin mino cu zirnak lam khalah, leitlun fimthiamnak lam khalah kan thluak cah lai, kan ṭhat lai tak, kan cah lai tak, kan zir thei lai tak caan ṭha kan neihmi tla hi a si. Mino kan si cun duh hril theinak caan kan neih lai tak tla hi kan no lai caan a si. Ni nikhat ni ni ah nupi pasal kan nei lai ding. Cumi tikcu caan ah nupi pasal kan neih caan ah kan no lai caan kan hman ṭhat a si ahcun ni nikhat ni ni ah innsang nu le pa kan run si lai ding. Cumi tikcu caan ah kan innsang hi a mu ih innsang ṭhangsomi zohṭhim tlak a si theinak dingah cun kanmah hi kan nun caan, no lai caan kan rak hmang dan ihsin zoh in a thupi tuk. Cuvekin mino cu hmailam caan khalah hruaitu tla kan rung si leh ding. Hruaitu kan si tikah kan nau le pawl ih zohṭhimmi bik tla hi kanmah mino hi kan si. Mino hi kan thupi tuk, khuitawk ah kan thupi ti a si len a pahnihnak ah kohhran ah siseh, innsang ah siseh, ram hrang le miphun hrangah mino hi kan thupi in kan poimawh tuk. Kohhran kan ṭhangso kan ti tikah a tlangpi thu in kan thlir ahcun mino kaihhruainak, mino hohanak, mino tamnak hmun, mino lungrualnak hmun ah hin kohhran hi a ṭhangso in khawm tla a nuam. Mino cu mipi hip theitu bik tla kan si. Kohhran ti nuamtu tla hi mino kan si. Curuangah mino hi pakhat le pakhat kan lungrual ding hi a thupi tuk. Tangdor a ṭul caan ah tangdor tein, cinsau a ṭul caan ah cinsau tein rem awk ding hi a thupi bikmi a si. Ni nikhat ni ni ah hruaitu kan rung si leh ding. Cumi tikcu caan ah hruaitu kan si ding, hruaitu ṭha kan si theinak dingah cun kan hruaimi pawl an ṭhat ding hi a thupi. Kawl ka bia ih an timi thazaang ka ngah zetmi pakhat cu ṭabeh kong hmah saya ṭaw an ti. Cuvekin ti saya ṭaw hmah ṭabeh kong an ti lo ih kan hruaimi pawl an ṭhat ruangah kanmah hi hruaitu ṭha kan si thei ding. Hruaitu ṭha kan si theinak dingah cun kanmah hi hmaisa in zohṭhim tlak ih kan nun ding hi a thupi tuk. Pathian ṭihzahmi le zohṭhim tlak mino ṭha kan si ding hi a thupi tukmi a si. Cuvekin mino cu kohhran lawngah a si lo, innsang hrang khalah kan thupi. Fanu fel le fapa fel kan si ahcun nu le pa lung kan awiter ih mi hmaiah nu le pa hmin kan ṭhatter. Cuvekin kan nu le kan pa ih kan parih ruahsannak an neihmi caan tla hi kan no lai caan hi a si. Kanmah mino hi kan si. A tlangpi thu in innsang cawmtu le innsang zohkhenh theitu bik, nu le pa zohkhenhtu bik tla hi kanmah mino kan si. Curuangah nu le pa ih rinsan bikmi tla mino hi kan si. Curuangah nang le kei hi kan thupi tuk. Innsang khalah, kohhran khalah rinsanmi kan si. Kanmah pakhat tel lo cun zianghman a si lo. Kanmah pakhat kan pumpek awknak in kan rampi, kan kohhran, kan innsang a ṭhangso thei. Cuvek thotho in kannih mino hi hmailam caan ah hruaitu kan rung si leh ding ih nau le pawl ih in zohṭhimmi bik tla hi mino kan si. Curuangah nitin kan nundan, kan tlanlen dan ah zohṭhim tlak ih a mawimi nuncan ziaza ṭha kan si ih rem awk remdaihnak a suahtu mino ṭha kan si theinak dingah kan nun kan nun dan ah hi zohṭhim tlak ding kan nun ding hi a poimawh tuk timi hi tuini ah ka rel duh ih, a pathumnak ah mino cu kan no ringring lo ding. Thusimtu bung 11 cang 9 sungah ziangtin in rak sim, "Na no lai caan hi hmang ṭha aw, ziangahtile reipi na no nawn lo ding," in ti. Kan no lai caan hi a tawi tuk ih, reipi kan no nawn lo ding. Curuangah tu hi caan ṭha kan neihmi caan ṭha a si. Pathian hrangah kan pumpek awk thei lai tak caan ṭha kan neihmi caan ṭha a si. Curuangah kan caan ṭha neihmi ah hin sirawknak a um lonak dingah man nei zetin, zohṭhim tlak zetin nungtu kan si cio theinak dingah ka minopi pawl hnenah tuini ah thazaang ka lo pek duh a si. Cu lawng hman a si lo. Paul ih Timote hnenih a rak simmi vekin, "Mino na si ruangah zohman in lo nautat hlah hai seh," a ti. Zohman ih in nautat lo ding mino ṭha kan sinak dingah cun ziangtin a tangah a run sim bet. "Na ṭongkam, na ziaza, na tlanlen dan, thianhlimnak khalah zohṭhim tlak dingin nung aw," a ti. Cuvek thotho in ti, mino ṭha zohṭhim tlak kan si theinak dingah cun kan nun dan a dik ih, mi zohṭhim tlak ih nun thianghlim tein falai tlangval lam khalah thianghlim tein kan nun a si ahcun mi ih ṭihzah upatmi le ngaisanmi kan si thei ding ih hlawhtlin zetmi tla kan si thei ding. A tlangpi thu in kan minopi hi tuah an von zoh thlela ramdang a fehmi, ramleng ih ummi tla hi mino tete kan si. Cutikah kanmah hi kan nuncan a dik ih nuncan ziaza ṭha mawi kan nun a si ahcun kanmah in zoh in mi in thazaang an ngah ding ih kan ram Pathian in Joseph bangin in khaisang thei. Joseph tla a nun dan ah Pathian ṭihzah tein a no lai caan ṭha ah Pathian thu vek te thawn ke a kar ih Pathian in a rampi hrang le a innsang hrangah zohṭhim tlak, cawmtu ṭha, ram enkawltu le nu le pa cawmtu ah Pathian in a khaisang. Cuvek in kannih tla kan nun dan ah Pathian ṭihzah tein kan nun a si ahcun ni nikhat ni ni ah Pathian in Joseph bangin in khaisang leh ding. Curuangah tuini ah hin thazaang ka lo pek duhmi cu ka minopi pawl, kannih cu kawhhran hrangah, innsang le ram le miphun hrangah, nu le pai hrangah zohṭhimmi bik thaizing hrangih ruahsannak nung kan si ruangah kan no lai caan hi ngaithupi tiin mah le mah rinsan awknak thawn, zumawk tonnak thawn, hmailam ke kar ih zohṭhim tlak mino kan si theinak dingah le kan thupitnak, mino kan thupit zia parmawi suakpi theitu kan si fingfing theinak dingah a rak ngaitu nan zatein Bawipa in lo thluasuah hram seh. Tuiṭum hi zuamawknak a si vekin like le share-nak te thawn thazaang in pek dingin ka lo sawm. Ka lungawi.